amache nokwana togokora nguru kwemalire ebitunge ty'obulemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikiage getagwisirwa nkondifura amaguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya uru superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagajo auru complex ange na Credit Bank Oyonkeni ouru omayene ouru superstores limited kisi karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@orusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Oru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Oru Superstores yonyo levinte. Nugare tiko kurubu gachoba nene. Eje Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Biyake kimao mwanchi umurigeria bwigeta sene gensoko nigo tugokwarigania asentu ndende unabutambe tugusanga igoro yeringana elieke moya ekero tuli na baminto gaiga mugakedwi nyangao nabo igo Clinton ndigie barongo ya no mwanchi umurigeria tugokwarigania asense meyega inyora litkolia lero nigo twali kuboria otwatananire ilieta esuguta nesuguta igo mwanchi umurigeria konya gutuma ujumbe yago wetra sense media mitanda ensemo ya Facebook Ensoko TV na boiga sensemeri ya YouTube Ensoko TV nyoro mwanchi umuriria na bogwaka esimi wetra sinambirga base screen yago otomanyenga engenjo yelieteri neriye kolende Morikito Steven Nyariki Mbonde na bete kagutarira sinsemo na boigo gusanga nayo mwanchi umuriria na kurwa ebirengere byago kubwatikana nengenjo ya marietayo tetosoe asensemo ya kabere ye studio elinde tobeto kumanyanga narayaya abete kagutwariganiria Omwanchi umuriria seri tukoria rero haseri nganarie kemoya nigo tura abwe tukuboria igoro yerietaria esuguta nesuguta tiango tegunga ki abamenyi bagukwana ute mugusio mubiyobokano kulingana na inche amaoni ane ni gara bena amaoni go samaro ni gara benga esuguta bono bonyansi boli abaiseke bali bagachire iburu bagoteba bali bagachire iburu bakairwe basime kanyomba ali banya kubosiarira amaji nesuguta esuguta une place asama leta ngoro kulina esuguta nje bunama etena kinete na kule skuta ngamanya wane skuta na ile kurukwe suguta yani masini yona gaso bwenge esuguta ne skuta yani masini arabu esuguta eyimwate biltindilie suguta abono no bonyangi na usasa ko kusuguta nje nabo manyete igo na nabo ngigete igo bono next ndomanye na nje nguru ke engineer Kevobi esuguta ne pawaso asomuntu bwegesongo nesuguta n'obonyansi polibwaka bwale gusimekwa ekera abantu bakwenda iburu gosaba sae gosaba n'abanyaruka yes esuguta n'obonyansi bokwama ebyuntumu na obonyanki obwo umurimo yemono igore koba asabane kera bakire iburu abana bamura na abana banyaruka bale koreta osimikwenyo obunyanki bwasimi kunyombalia bana guisabira igoro enkirende nga nakikaba alinda abantu babo namangana ndamangi uchime
nabo igo obunyanki obu nandi chingaki chinde nkoboseretera barenge ekero omonto atabwati ekebabe guseka nyoru gusesasati onye burange na sare nabakoborosia ochukire nyumba egerana gusikiria omonto kanyorere ekebabe na suguta na ase bunyanki obu arenge bona achaegwa rieta kurukwa nga suguta bona tubwatera arigoro chinsemo chiobwari ari bombo mwagamo asaroro akuruko suguta na ebintu bikare konetarro Mancho morigeria bono hebine birengererio biegati y'abananchi basangete no murikito Steven Nyariki kubwatakana nerieta twaborete eikega busamarieta etobautire gati yesukuta nesukuta korende karibu sana Edwin Nyangago nabo kwani umwancho morigeria otwariganie asenchira ya bene buya mono Clinton na Frida lero ntegite tutaracha kumurubiri murara mwatane ntorobi tu akole tumurubiri tuli naye uyongole taringe ntorobi taringo ororo tu akore umurubiri ne naiti kwa lingi bono mwezi guika monde tele ntorobi utaka ntorobi kwanza nikituta ntorobi nege ntukirio koleta ekero ande okoleta romuntu binenjera yamuyo gukora hande ubu buri mwabu atene ekindi mugo toa kitu kidogo tari toa kitu kidogo ekingi anjire mbuya mona soko ngali bagire mogorobiga tobendere kurwa sto atiriterita ngo umukubyo riyo wetete inyora uyo kabere murai bwense ya Afrika ya Irianyi umunyangongo Nelson Mandela ni gatebete nga ekero muntu agukwanira oyonda somonwa asomerete niga kwigwira amatu korenda ise kumukwanira asomonwa bororera ligale niga kumanyira ngo tari akwigwira akumanyira ukumanya ngo bwata chinguru kubuko ibuso kuyuna bo egento kayo sana ndekegende lakini ukumanye ke gutiara asomonto ivo Mandela namanyite nga ubuyamboro bw'abantu abamwam kurenda imeno yabo yegenga karibu sana tikabana tosoe ase amagana hayo obutko bwarero ande ntoro byande ndabo buri mbansi bireta matoke kurusi ngurunde kitu kidogo ndiya baba ure kama nanchi bakure binengere byabo gagu kubwatakana na marieta yobutko bwarero kurende tigatura chaka tutarasoga gagu amaoni na amaroro ndo utikero rasa nje nawe tanga jitikandwa amaoni anayo ndo tikandwa amaoni monti yote basikusine birengererio na amaroro ninjero muntu aigwete ngenji igente kikira kare okorora kwa niguru yingane yasomugwika nokorora kwa nigente kikiri yani na uko cyera na kwa bongo ngotiga ini mono asengenje kirenga asege songo mate na boto kunyara gwatana na so gutumia amalieta gite lakini asege gusigo sanginto iseire usanginga amaroro ne birengererio ebinga nga nigo bicetamo gusibibwate engenje ebweke onye tiri nyerere lakini ebweke ne pi gose gwatana kana kaboko nyerere Edwin moro kio nagante birenga kamboliriri boliri nga amaroro agasama tukabosyo harayaye wana amaroro ne vision akasi gusongo ndaisi babo kwali vision kwali ikikiriuringi teguchi mutwe emyaka 5 kurubono nka yura atoke ibi vision moro byo bwata sogo chiwe mutwe bueno tigatura cha sore bona ebirengere byagasenje twategerere byabananchi esuguta nesuguta korengito chakere suguta esuguta litangani kigima amalieta yabere igentongera sangete esuguta nesuguta byansi bigotoka sakuru kwekerubo esuguta nesuguta byansi bigotoka sekerubo umugaka naro kwana bwa mu mabuya mono uyibwo moeli ntamanya ningoria timu wete aro kwana lieta igakora kerege kwana cingencho isato na ende kirekerenga igoro igakwanira igateba esuguta n'ubunyansi bwo seretera boko ba ibintu ngere ndenga ase turatebe nga ibikundi borega na ansaiga asibwanje tukobekere mburi gutwa ubusanga bo biseta amacharense ayo kuburige ngo cyari ko gutatana bikusanginga
amache na alinsa asilira beli gotoka asamacha ili amacha yo usasirira bwa obunyansi obuli bintu mubokomera lira bali na likuru kwa esuguta elireke nanta linge bundo na liri gotura lya batulire byoma ao asombe busi boigo na inde na boli korosi dia karosiri chinyongo yoto tebe no nyana mataboli na boli go samba ligo sambwa amatafali yo kwa gachira chinyomba igesu buta twamanye nili babaliria ekenanta linge bundo ligo tura ebyoma na boigo korosi amataboli ni chinyongo esu buta no bunyansi bogo seretere nyomba obo komusana boli na bako barosi kwa busera biyansi bigotoka sakuru kwekerubu igesu buta ne suguta ebigotoka sakirubu azite ibono ne suguta esuguta no bunyansi esuguta ne liroba na kige koro kunaende kenandi ya kwa rotache ekaruji kubushe kuboroiga tokuna agisongo ikuru kwa cotton soil ekuru kwa gache nyomboro anene bune gorofa irago cyande mbona se njura tumichi kibase kinyingi kuri Rusia yakora ndiko bogoria nyomba ito naro igagwa serira ba nare gaiga agateba ngakuru kumbiro Daniel wensemo ya dago ngorenge yudagoretia minete dagorete agateba nga esuguta na sensemo abana banyaruka baguchira iburu nabo igoteba suguta nekebuse mwakwanererira bariyo rireke nanti bose nabo montara ritumika kwa kwenda bona yagota nekebuse wono mbuya umumuro yumo ukwana kurudago ekara ukwana nekebuse noma etubuna kurwari se itasenduete twagachira sakuru ku muromba gosinya biyoto twachikuye kebuse twatokiringe kirabu na kie kikenga igontindo chiko senarare nekenga singe jabande bali bagutumya lira beli una ekebusa kwamera chinyomba ndike tukende ngera kemoneba tutaragenda mutwe umugako uri nakwana ingana yende ya gatatu ingane nyangi eri yagakoreirwe abana bari liburu asoko yumuro binansi boli bogusimekwa abana banya kumurira make unengereye yamoyogo chakolenda egesaku singe njunga liriole mware umayete nengereye yamoyo kububwana bucyobo ntabanene bone bi amatemu nawo kunya koewa umanyeka ko abiru muntu mbone ko arure nyomba na cyogo kikomenya wekero bunyansi bukobeka rukwanya kubumurira make imbuoma ikine cyoro kalinga bucyore ko baliso kulinda nonyene amate yawo si familia yawo ikine ine tikyo mugakoria bya sana one ihanyora A+ nero A+ ndochenga jeria kiruba batabanga imeyo gwesomye kegusi korumana mabarin kingdom oika inkabusi kisi county Ensoko TV Nairobi atabanga esuguta neri kuna cha emete nesuguta neri yarenge gusime kwa nyomba ekera abana bali batugekeire umuriro ekero bachire nyange amarieta nari gaigakora tutantani ya kigima mugake dwindero ntaito otubeke boronge gochi nyangi kogenda iburu wakwa mafuta mutwe amarieta yata tolero kora tubeka ngo boronge okay jinyangi chichi gose amarieta yonse piga ukwanere gentekemo ugutambuka ku muntu kuruwo bwana bucyobonto bonene ekaraho teba ubucyabuare so ukwaruka ntomanye tege kuruki ukwaruka ngento kieke ekikere agakorwa egakoro kwe kungona no mokebi ka ukwarura rongo byanduri kwarama aso kwarama alia no hakuru kuliburu ibeka ukwaruka kwagenda iburu karukwa uliburu umuyiboli nabwate asege kuri cyo mugusi umwana umumurati yangwa n'umwana umumura ekaraso kiri kuri nyomba amatuka ajya yekira abwanire bono abasoka nabakiri bose bo muyiboli abayiboli baye umumina no mugaka bamu sesenia bamuganiria egesho kya bana na wasi ya ngombe na bana umugaka kabegeta amabere mu mutwera aso busibuaye turi gutinya abinda byebisho ka gutinya bano gwatiye bisi byo mu byo yakwa kuriya na kuo ekarongo ligereria na nakolo butatibwane kuri na kuo korokwa ugo cyama butamotwe ekaro kwarukire kwaganda iburu kwaruguru kwamana gukima gutamutwe tundatebe nga no muri gaturayoroke usege koroke ryo mu byo yakusini umwana aso kumutwerama akumutwera amabera aso boshyuwaye ngabona cyakubugima bubo ntobone
Bernard Nunga akateba ngai barongo salimia Edwin Nyang'au. Na kwani kusalimika. Era tatebia ayunchira na guchige Swahili. Atanga esuguta ni place. Ne suguta ni aina ya nyasi. Buya torochi aso gwenye anya mbama itingenje cha abonsi bakwa namba nyora reke meke bono no bunyansi bomanyire abangi bamanyito bunyansi mbara roba baba bateba nga esuguta ne eskuta yakorugire eskuta kupawa so mashine yoko na chemete nako na gutandura chibau iribono gusoma iteke negento yacha kina basongo igine ko bakabarake bagera kini ngyare ngo asomo gusi ngamanye ne mashine yo cyo ari kibagiruke esuguta okay nare gaiga ogoteba nga ero wanjiranire Dr. Boni akurwa se county ya Nairobi agoteba ngere gento nke abwatete nonyega iga tama yani abateba tama etepina ne tama etepi kurende ngore ngibo nonyoro basemi kero kwanyare ko bagokwana na chito bawti echo chigendre tento chikogendra gusanga kwimoke chisimi chino mwancho murigere tumanya na ino birengereri byaino mbiri byasenge njonare ge ubwate riborio gocha sore ndinda kini kurenda ko barire iskake ye topic ito tochikuri kwanira gochigari ase omweri ase tuasangire na goteba nga esuguta ne suguta ase rero kwa baira max mete to abere to gutwara mangana yake moya onde yo konyora pi ne ambate ama banyora onyo kanyora ti erimo naronyora bere yene yo mwancho murigeri aibirengere bya gombiribi sanga na intwe na gutomanya Agora se estudia se kerongente korigeri chujumba gukinganyite ba kechisimi gaiga erinde tonyare ko ba togo tegera na barabu birangereri byabo ekerondo chinga the noise boy embogo agatebanga watching kurwa nyakeire marani Colton Otto agatebanga nagendete kubwate ko tinsemo cha Nairobi ekerondo chinga Timothy Nyaundi agatebanga noale na Evelyn Mora kurwa Kangemi watching live ekerondo che Ajeria kiruba tanga mwana mboka imagine those days tuwakarure kanyimbo chache mpaka se inomoromba bajgoyege busegada tubusekerabu ikarabu busekerabu usenya bioto okay etenga abuna ubabere bagosanga ase chinseme chia silingana leke nare go akresimite elo Nsoko TV ngo togosanga nere oyo no mali bagire party omari bana bago ke irio girie TV yage ntonyare gokoigubuya ebirangere bya gasamari etatu kubori butko bwarero esuguta nesuguta ngakyo ya maeta Manje onyamanyete bune esuguta esuguta ne ritwaga chirire nyangi yaga simikru yako na igatwanya kwenye siadra amache Nesu nesu kuteyo chama tinga nase kebuse totenga nase tenta ya mache liro bariro twari korokevu nditumanse bundake kebusira kinomanyite thank you so much inero rebirangere byaye agotebanga naba anyamete ale Nsoko TV ngo togosanga nere ebirangere byago mbiribi oyo ne kenyanze kerabu semone kiabu amo Kenyanse kirabuga gukonyora koranga kenyanse ke mwamugiye tagati korena tanga ibirengere byaye uyo sanga na into kurwase elo Nsoko TV ngo togosanga nere yakora agwetegera gari nabana ncha bange bagante gutwara amaoni yabo hello Nsoko TV Nsoko TV karibu sana ngo togosanga nere Evan Makoli Evan se birangere bya gombiri bya Samaria tae kabere nara gote abana no bonyangi akire bako ushaga amaino Sugutanase lakini nesu buta no bonyangi ora bakongo bonyangi buntu bwete na no buta jawa mano bakore mbeya mono gago tiga tobwate yo mweri ogaiga erinde tonyara ko batoko gendra bosio elo Nsoko TV ngo togosanga nere
oyo no mwana endoki no mwana endoki ko ya senta Nyaramba egento mazinga esukuta nari ase ekeraba murabare gochi guru nawo banyansi obo mororo bo mapabo ko kwesukuta nande sukuta ino mo tware ko ganda iga twanye bo na chaiga twabo bwatania twaro tubunekia iga wana na bo bintu byanenge ko baiga esukuta nesukuta of course irieta ne maragini atate karande byana bakonyora kwa abu mbia mono sana una by the way bange mbara kwa nanga bate ba onyansi bona bogutumeka gosere tenya mabo sego chuke nyumba nanda uyo tena bakoro sikia buso bakoro nabo kongwore na kwa na ali tanga ninga na bogutumeka obwo mupa na inde igento ga Kongo kya asinali ngobora Nairobi ga ora agenda bora lakini ngatoka bonyo iboro noche igange na egesegeti kya gacho Talanta Ngong Road asinali reriete teiga asa ino obunya lakini bono bagachiri chinyombi cyakire igora lakini sabwa sabatara kura mutigale to robo kongusane ngombe iraguke amaino tiganda soma chujumbe ibere isatogaiga naro gotebanga TVs kutoka Nyamusi agotebanga mafundisho yenu inatusaidia sana anagotebanga maigeri aiga nagendrete ko bakonya sana nari gaigo tebirenga esuguta truly is grass found not only in swampy places but also in other soils akorukunga Nyauma Isaac agotebanga tari ase matebetenda asetente yoka usekerubo agotebanga ngaba aseriro barinde suguta nko amere bekonyarikana ikona bekonyarikana Nyauma Isaac thank you so much nari gaiga bono akorukunga Ibrahim kurwa Kiambu nera agotebanga natagitamanye etobauti oyo no ryobori bono ribori ringa natagitamanye etobauti yenda mwamu emoko ne libero Ini ribori abo dia ko Ibrahim Kiambu ate etobauti ne ria samarita igata into genda guchiabu tiga to yararisira to yabike singo tuyarigiria somoroberi ogocha igo bono Ibrahim beka chitariki na intwe ejumatane gocha umwaka nyanga unachiko bagaga usanga naye gukumanya nari gagotaga Josephine kurwa Bogita agotebanga esho mbuyera igankurwa sensemo yechujumbe I think abantu mbarora bakwanera Edwin sugutana arasina rakurukwa igotoke ineseme igotoka bobasi nanya gwiko lakini na nimbwata abasani barwetoro bobasi neseme kurukwa kero kendere suguta ya meretora ri nyinya ani naburanye usiko bwatu mugano naburanyore asoma itasinara kurukwa irieta korengana ne bintu biri bigotokoro gwigura sakurukwa umusasa usento maite no moke musocho nyamiobo ligoma nyabite bono tukubanya ibintu byo koba paka baruka sayo unabona tinga ne sa umonyanjo kamongero mugako uri bwantite na ereke gusi yaote banga neti etinga ne nyoni gete enene yari kunyara kuyimukia gose kunyara kuyimukia no yaitire tuwa yagacandira abantu kuyena ne kimanu cy'ikimbori bono egakoro ikikayira saja ruketinga nigase na yakurukwa erieta korengana n'egintu giteke egakoro gite gose bitu gite bigotokaro ekemurumonte kemurumonte ngento keke kemurumonte ne erieta ri mesana riesiko rieke gusi Soko TV na ereke murumunte kyo mogusi eke murumunte ne nyomba ekerere ne tana chaniri munabona ari kuyunga manga hall gose eoli andonsi ase nonya na sabana bakuragire school we kurukwa dining hall gose dormitory ya se bakura etana chaniri tabwati chirumu kurumwe pakumwe muna chitundu bali iye kurukwa mu aracha kereta na chaniri ekobe nyombo mu aracha okay Thank you. Asabari baganda to wakachisimbe na bange tikatubu ate ibere chyo mwerio asugo chikokorera tumanye birangere bya bana nchimbiri. Velo Nsoko TV. Hello Nsoko TV ngotoko sanganera. Mpenda sabali kurumborowa. Na tabane inyangiyo. Ajya kolwe kale yo ando azibira bana nyumba. Yono mundo lyo sibiro mwana nero yo to kwanero kolente ebi nyomba tinya siya teri mundo zego
yani oyo sibiro mwana nyomba asengenjo ko yeto mwana kumutene leo gando reke kona ali umene bakukolo ina ngencha yamo ngencho yende yeto kushiyekyo mbia mono yoro birengereri byaega go ai chika bateba ngoyo gosibo mwana nyomba hello Nsoko TV hello Nsoko TV ngotoko sanganere hello Nsoko TV karibu sana ngwe birengere byago mbiri birengere byane nebiga njendeli chama chukibwogenje kurubasinya cheki asi mwakwana sukuta isukuru ine yanka nande no mwana onagosoma mabulende sukuta ekero nale weta kuchorongo yu mwana isukuru isukuta inanyerocho alabu gabu nande ngamanya konyora ne isukuru inade ere munekirubo gabu bona bakwanda ko yeke buse muranje bona ositeri nyacheki na guchiga gusukuta ngora atuma nalinga abana ngamenya ko murete eke buse kurubu muswatu ndo nasogeta kuruwa ono igo amangana yo munakolengana mukunya kunyachaliriana igo nabara yekene ano monene tigagende kuba ukumanya kunga muno ku agero musi yakine lakini mbiba amabera imwate bumundago siarwekera ko ari nyangi nasi ari tuna mama na tata mabulende kalende kuruigari ase egertwa chire saiga gari ase okobera ege kakenga ninga kyoko kwa mago yatinya senge ni hata bako yatinyi ko bana nebisyo ko atutire ko genda namabera aria akeke uji wezi biroje ono ryo wezi bina ryo ko wata wachenji chianga yanyarekana kwa maya kubwata koira na rende kwabeka chirichie bono chirichie cyo bagani bono kwaragira nitwa ni libanya nyirerende yanyarekana bono kwarura nga kweli naga nyiriga naira ni rimbu yamuna samangana yunje nanya ko sakurusie eti bitingo rusi kabisa se Nsoko TV waterera autorusia semia wabado de bamiro bonsi korwa se bunge abo basi na baro babu ateli otebere ngera menyete nsemo iri twate banga esukuta ile nsemerie ye abo se county ya Kisii na ande bono to erenga kero kwari kurturwa mabera ari turiko yatinyi twanya bakakero kwa chire roje gwesibiri na ryarawe ocho change chianga ndoti gari nebisibi ya mono ase twasangiro ikira bwaniga konenge mwancho murigero esemiri buna butambekero to chikokorera ngo kwatoreri baga kwanyara ko bako gotoa umubayeno bwerituko rero tiga ngwanere umubayeno manyire turi mogeni mono ogoteba iganga njagu ya metemenge osenjogu ne ya metemenge karo kuigugo totebe nga aso mugwika no muntu rwalire igagotema kurwaligwa na mariogo ao na bara igu iriogo iri munyagitari kurikireri onyora ndiri okora mirimo tari ko tabinga bana ndiri rio kabona gendaka igakora ngiririangire na ndiri linda korenda ogochenjeria kuunga akanchenjeria mariogo na inde okwari linde onye lindi okora mirimo onya kogenda igo okunya kuguchenjeria mariogo aria paka gwaika kwa bwena wasangi guchenja chenji kurio kwanyore iriogo irimo ligia igatiraria abeka okwa akubwenia boigo bunenjogu ekuri mete menge ao yakorera kuigota igonga njagunja mete menge ne ringa ekere muchando bitoro imukurigi chinjira ao chinyinge cyoko yokora okay ndiye muno sana sogotwa enyencho yaye na ndo maite banta bange bayo maitra kini bayo mbama itingencho yaye karuto kokorera Barnabas ke basokoro do akata no toramo boigo Diana Morande magote banga seito bo samaro ndobugate suguta it is an SDA Church Center from Nyabituno abo machoge borabu ni kondani watching live from Nairobi Kibera Showground akorukonganera Isaac Omweno omozai permanent katoro chenga boigo Samuel umaliba kwa chinsemo chichanya koe agatebanga no agendeta kubwatu gwate yabantu banya koe ba bugati Nsoko TV thank you so much eyo mwerio ga yakor William Mugeto kurwa Kiserian Kiserian ga yotoka Kajiado Kajiado abate abanga
esuguta nase abo igesuguta no bunyansi buri twakaroseirie ekiabuso. Thank you so much wikiragwo no twikira mwerio nkorengi ase enseme gaingana rieke moya goika ejumatano ye iki enyana nde buna tokoria eira buna botambe tugochi gusanga na botorache kogendra gusanga igakira itukuri ejumatano kumanya marieta au yeke gusi abo igo chingencho cha mbuya mana se bonsi bari bakire chisimi bari batomire cyujumbe bari babwaterere metembaro bari batari kure birenge lakini babwaterere tyo murobiro bakonya ko kori kanse yabuna botambe dunya batabanga twabaruseirie kondo Tumira Jumatano ndi chenko kwa Clinton ndigi kwira nande tumira na SMS ama yakuru ensoko chinsa isatu.